Ha! Many, many talk don dey reach my table these days, for the past few days now, because of the deportation. And people dey say, "Ebony, abeg, tell people, tell people." All right, hello, my country people. Now, good morning, now, good afternoon, now, good evening. That one depends from where you dey watch me from. Welcome to Ebony the Lioness, AKA MOA. If na the first time you dey come across this page, don't forget to follow this page on the notification bell so that any information wey I put for here, gbaga, you will be the first person to be notified. Okay, my country people, many, many people dey call me say dem dey carry people for Deutschland, dey bring them to deportation camp. And the next deportation, they say na the 20th. One lady call me say they collect two girls for Stuttgart. They collect one person from Ingolstadt, genau, Ingolstadt for this Deutschland. Say they don dey pick people. Yesterday when I dey live video, na somebody else talk say they carry person wey be say you know, Okikoko na wetin they don carry am. So my country people, you know say to dey talk one one thing, one one thing every day, e dey tire me because some people dey, they no dey hear this word. You dey tell them say one place no be forever. As in, you start again for life is better than you lose everything. But people no dey understand. If Deutschland tell you say, "Leave my country for me," e be like my own thing. Abeg dey go. We no need you again. Brother and sister, I no know why you dey sit down for there. They tell you say they no need you. They don send you letter say they don't need you. Or they tell you say, "My brother, my sister, your aduro don finish o. You no get aduro again. Bring passport. Bring this one. Bring that one." My brother, my sister, you supposed to know wetin you supposed to do. They don already tell you, "Leave our country." This one no be German dey do one thing. Before they go say they wan carry you, carry go house, they go first tell you say, "Leave our country. You don't have Asyl again." When they tell you say you don't have Asyl again, my sister, you supposed to know say your Asyl don finish. They can pick you at any time. At any People o, no be small thing dey happen for Germany o. If you dey Germany here, you dey get doom doom. Deportation is real o. Deportation is real. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct correct people, this video today na about people for Germany. I see the video wey Van the Ebony do. I go still put am make una listen. Deportation is real. They dey deport, no be small. So my people, make una help me share this video because in case of people wey get doom doom and people wey be say that they believe say nothing dey happen, and lawyer don assure them. No, if lawyer tell you say you no go fit do anything again, make you run for your life. Na truth I dey tell you. Run o, make you run because deportation is real, like seriously. Deportation is real. No be joke. They dey deport like say tomorrow no dey. They dey deport anyhow. Yeah, they dey deport. Because many of una dey feel say na lie. They no dey deport. This, that. No, they dey deport o. Even people wey get children, wey be say they no get documents, they dey deport them. No be joke. Deportation, e dey happen right now, like seriously. Deportation dey happen. So you wey never reach your turn, make you run o. And una wey dey comot for house because they say they wan come deport una. You run, comot for house. Then they come in the afternoon now. If you say make you come house, make you come baff, you see them for your down of your door. They also fit pick you. Then you go see yourself for Murtala Mohammed. Deportation is real. Make una share this video. So Van the Ebony wan give una the update of this deportation. The update. So make una listen. Make una share the video. Share the video before e go come reach your house. Make you no say Lady J, e no tell you. Make una share the video. Not to just sit down watch. Share am make people wey never see am, make they see am. Deportation is real. Yes, it's real. Like seriously, it's real. Ha! Many, many talk don dey reach my table these days, for the past few days now, because of the deportation. And people dey say, "Ebony, abeg, tell people, tell people." All right, hello, my country people. Now, good morning, now, good afternoon, now, good evening. That one depends from where you dey watch me from. Welcome to Ebony the Lioness, AKA MOA. If na the first time you dey come across this page, don't forget to follow this page on the notification bell so that any information wey I put for here, gbaga, you will be the first person to be notified. Okay, my country people, many, many people dey call me say dem dey carry people for Deutschland, dey bring them to deportation camp. And the next deportation, they say na the 20th. One lady call me say they collect two girls for Stuttgart. They collect one person from Ingolstadt, genau, Ingolstadt for this Deutschland. Say they don dey pick people. Yesterday when I dey, for yesterday when I dey live video, na somebody else talk say they carry person wey be say you know, Okikoko na wetin they don carry am. So my country people, you know say to dey talk one one thing, one one thing every day, e dey tire me because some people dey, they no dey hear this word. You dey tell them say one place no be forever. As in, you start again for life is better than you lose everything. But people no dey understand. If Deutschland tell you say leave my country for me, e be like my own thing. Abeg dey go. We no need you again. Brother and sister, I no know why you dey sit down for there. They tell you say they no need you. They don send you letter say they don't need you. Or they tell you say, my brother, my sister, your aduro don finish o. You no get aduro again. Bring passport. Bring this one. Bring that one. My brother, my sister, you supposed to know wetin you supposed to do. They don already tell you, leave our country. This one no be German dey do one thing. Before they go say they wan carry you, carry go house, they go first tell you say, leave our country. You don't have Asyl again. When they tell you say you don't have Asyl again, my sister, you supposed to know say your Asyl don finish. They can pick you at any time. At any time. Unless say they tell you say, we reject you, come and make an appeal. All right, you go, you make an appeal, and then they go tell you yes or no. If you know say one of the family member still get case for court, for example, they say you aduro, you wey be the mama aduro don finish. You wey be papa aduro don finish. For example, your two children or three children or one pikin aduro don finish. But e remain the only one person wey be say the aduro never finish. They never judge the case. You can still say, okay, make I relax because one thing dey, because German no dey carry person wey be say one of the family members still get case. I no dey talk about the people be say the papa address dey Lokoja, the wife oh, and the children dey Ilorin. I am not talking about those people. I am talking about the people which the address are together. This is what German recognize as what? Family. Then you fit talk say, I wan sit down, relax, okay? Make dem first judge this one pikin own first. It can be possible that pikin wey dem grant am automatically, they go give una wey be the family. It might take a little bit time, but they go give the rest of the family member because German no dey keep pikin deport the remaining one go house. It's not possible. So, but when you know say your case no dey like that, Okikoko na wetin? You know say they don tell you say, come and leave my country, my dear. Obey their words. Obey the letter they wrote to you. No dey talk say you wan use gbidi gbidi. They no, see, German don't have time to say one thing 20 times. They no get time. Their decision is their decision. They don't have time to say one word 200 times. When they don tell you and you say you wan do like this, and you say you wan, my brother, my sister, you on your own, you just dey house dey sleep one day, then they come, bang, then they carry you, dey waka, dey go. So this deportation, you know, according to the rumors wey I hear, they say people wey they want to deport this time, they go reach 100 or even more than or even less than. So if you know say they don tell you say your aduro don finish, you have no Asyl anymore. Or they don tell you say come and pack your load and go. My sister, my brother, I cannot shout because if the problem start just now, me dey abroad here dey chop better pounded yam. You know say Africa get it dey. I know say some people go say Africa is your home. I know say na your home, but the way wey e be now, nobody want to go and suffer. Is it me? I no go wan go suffer. So know what you know and have a common wetin sense. Deutschland no be do and kpai o, no be do and kpai, no be Deutschland be. There are other countries which are even more better than Deutschland. Have a wonderful day, my people.